بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Цул тӀаьхьа «موعظة النساء» цӀе йолу мехала жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай, Ӏабдурраззакъ бин Ӏабдул-Мухьсин ал-Бадрс яздина. Тахана вай деша долуш дерг керла дакъа ду: «قرار المرأة وقارها». Зуда шен хӀусамехь Ӏаеш хилар, шен хӀусамехь саца езаш хилар дуьйцуш. «إن النعمة علينا معاشر المسلمين». ХӀай бусулба нах, АллахӀа вайна дина долу дика а, «والمنة», АллахӀа вайх бина къинхетам а, «عظيمة», чӀогӀа а боккха бу. «بالهداية لهذا الدين المستقيم», вай хӀокху нийсачу дине нисдарна. Вай хӀокху нийса дине нисдарца АллахӀа вайна дина долу ниӀмат, вайна делла долу, вайх бина болу къинхетам боккха бу. «إنه دين الله تبارك وتعالى». Баккъалла а, яра сийлахь веза, беркате волчу АллахӀан дин ду. «الذي رضيه لعباده». Шен лайш и лелорна АллахӀ реза хилла дин ду иза. «ولا يرضى لهم دينا سواه». И доцуш кхидолу дин шен лайш лелийча АллахӀ реза вац. Дала Къуръан чохь боху: «اليوم أكملت لكم دينكم». Ас тахана шу дуьхьа шу дин дуьзна шуна. «وأتممت عليكم نعمتي». Ас кхоччуш сайн ниӀмат шуьга дӀакхачийна шуна. «ورضيت لكم الإسلام دينا». Со реза а хилла шу дин ислам хилийта. Кхечу аятехь боху сийлахь везачу АллахӀа: «ومن يبتغ غير الإسلام دينا». Ислам доцуш кхин дин лоьхуш волчуьнгара, «فلن يقبل منه». Цкъа а къобалдийр дац и цуьнгара. «وهو في الآخرة من الخاسرين». Эхартахь иза дакъаза болчарех хир ву. «إنه الدين», баккъалла и ислам дин ду, «الذي أصلح الله به العقائد». Сийлахь везачу АллахӀа цуьнгахула нехан дега тешамаш нисбина, тобина. «والأعمال والأخلاق», нехан гӀуллакхаш а, нехан гӀиллакх-оьздангалла а, цо шегахула нисйина дин ду иза. «وأصلح به ظاهر المرء وباطنه». Оцу динехула АллахӀа шен лайшший тӀехула а, кийрара дог-ойла а нисйина. «وزينه بجمال هذا الدين وكماله». АллахӀа и адам хаздина хӀокху динан хазаллица а, оцу динан исбаьхьаллица а. «إنه الدين», иза дин ду, «الذي من تمسك به», цунна тӀаьхьаваьзнарг, «أفلح ونجح», декъала хир волуш, кхиаме кхочур волуш. «ومن تركه», нагахь санна муьлххачо и дин Ӏаддитахь, «ترحلت عنه», цуьнгара дӀахедар ду, цунах гена ер ю, «العقيدة السليمة», цӀена Ӏакъидат а, «والأعمال القويمة», нийса гӀуллакхаш а, «والأخلاق الفاضلة النبيلة», дика а, деза а долу гӀиллакхаш а. Вуьшта аьлча, и ислам дин лелош волу стаг декъала хир ву, ирсе хир ву. И дӀатесна волу стаг вуй, цунах гена дер ду нийса долу Ӏакъидат а, тӀаккха нийса долу гӀуллакхаш а, гӀиллакх-оьздангалла а гена дер ду цунах. «إنه الدين القويم», баккъалла иза нийса дин ду, «والصراط المستقيم», иза нийса некъ бу, «الذي لا فلاح ولا سعادة للعباد», лайшна я декъалалла хир йоцуш, я ирс хир доцуш, «في دنياهم وأخراهم», я дуьнен чохь, я эхартахь, «إلا بتحقيقه», и дин дуй, иза кхочушдича бен, «والقيام به», и дин цо лелийча бен. «الصدق شعاره», баккъалла бакълер дуй, иза оцу бусулба динний билгало ю иза, лозунг ю иза. «والحق مداره», бакъо ю иза оцу бусулба динан хьост ду, сема ю. «والعدل قوامه», ткъа нийсо лелаяр оцу бусулба динан гӀортор ю. «والرحمة روحه», къинхетаме хилар бусулба динан са ду. «والخير قرينه», ткъа диканиг дар оцу бусулба динан накъост ву. «والصلاح والإصلاح غايته وقصده», бусулба динан Ӏалашо а, лаам а, адам ша тодар а, оцу адамийн кхинаш нисбайтар, тобайтар ю. «فما أعظم هذا الدين», ма сийлахь, ма доккха а дин ду-кх иза. «وما أجل النعمة علينا به», и дин вайна дала а делла, АллахӀа вайна делла долу ниӀмат ма лакхара а, ма доккха а, ма ладаме ду-кх. «فلنحمد الله ربنا», цундела вай Далла АллахӀана хастам бан беза вай, «على أن هدانا لهذا الدين», цо вай оцу дине нисдарна, «وأن جعلنا من أهله», оцу дин охӀланах цо вай дарна. «ولنسأله تبارك وتعالى», сийлахь везий беркатечу АллахӀе деха деза вай, «الثبات عليه», оцу дин тӀехь ваьш чӀагӀдина латтадар, «إلى الممات», делла дӀадовллалц хӀокху дуьнен чуьра. «لقد جاء هذا الدين القويم», баккъалла а, и бусулба дин, и нийса долу бусулба дин деана вайна, «بهداياته العظيمة», шен сийлахь долу хьехаршца, «وتوجيهاته السديدة», шен нийсах долу весеташца. «مصلحا», للعباد, деана и бусулба дин лайш буй, церан хьал тодеш. محققا للفلاح, оцу лайшна декъалалла дохьуш. قاطعا لدابر الفتن والفساد. Хаддош орамашкара дуьйна фитнаш, бохамаш дӀадохуш деана и бусулба дин. وإن من تدابير الدين العظيمة. Оцу сийлахь долчу бусулба динан барамех ду, وتوجيهاته المباركة, цуьнан беркатечу весетех ду, تلك التوجيهات التي جاءت في كتاب الله جل وعلا, сийлахь везачу АллахӀан жайни чохь деана долу весеташ. وسنة نبيه عليه الصلاة والسلام, иштта цуьнан элчан суннатехь даьхкина долу весеташ, хьенан хьокъехь долу весеташ ду уьш, и беркатенаш, и сийлахьнаш оцу бусулба дино даьхкина деана долу, مختصة بالمرأة المسلمة, еккъа бусулба зуда юй, цунах хьакхалуш долу, цунах доьзна долу, цунах къаьсттина хӀоттаделла долу весеташ, хьехарш ду уьш. محققة لها في تمسكها. Нагахь санна зуда оцу бусулба динан, яъни محققة لها في تمسكها, нагахь санна и зуда тӀаьхьаязахь, بتلك الآداب, оцу Къуръан чуьра, суннат чуьра оьздангаллаш юй царна. والتوجيهات, нагахь Къуръан чуьра, суннат чуьра весеташ дуй, царна и тӀаьхьаязахь, محققة لها, яъни оцу зудчун хир ду, хӀун хир ду? الفلاح والسعادة والصيانة. Декъалалла хир ю, ирс хир ду, Ӏалашъяр хир ду, والرفعة في الدنيا والآخرة, дуьненахь, эхартахь лакхе сийлалла хир ю цунна. والمرأة المسلمة إذا وفقها الله جل وعلا. Нагахь санна бусулба зудчунна сийлахь везачу АллахӀа тавфикъ делла аьтто бахь, وشرح صدرها, нагахь АллахӀа бусулба зудчун дог-ойла схьаеллахь, للتمسك بآداب الإسلام, ислам динан оьздангаллаш ларъян, وأحكامه, ислам динан ахькамаш лардан оцу зудчун АллахӀа дог схьа а диллина цунна тавфикъ лахь, سعدت, и зуда ирсе хир ю. وسلمت, массо а вонех кӀелхьаръер ю и зуда. وسلم أيضا مجتمعها, иштта и зуда шена юкъахь ехаш йолу юкъаралла, общество юй, и общество а кӀелхьаръер ю, من الافتتان بها, оцу зудчуьнгара долуш долчу зенашха, фитнашха, бохамашха. لأن المرأة فتنة, хӀунда аьлча зуда фитан ду. بل قال النبي عليه الصلاة والسلام فيما صح عنه. Цул совнах вай пайхамарера, عليه الصلاة والسلام, бух цӀена хьадеанчу хьадисехь цо аьлла: ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. Со дӀаваьллачул тӀаьхьа стегашна зударшла а зене фитан цхьа ца дитина ша. Ша дӀаваьлча, ша хӀокху дуьнен чохь стегашна уггаре бохаме зене долу фитна зударий бу. وقال عليه الصلاة والسلام, Делан элчано аьлла: فاتقوا الدنيا, хӀокху дуьненах кхералаш, хӀокху дуьненах ларлолаш. فاتقوا النساء, зударшха а ларлолаш. فإن أول فتنة بني إسرائيل كانت في النساء. Бану Исраилша галбовлучу хенахь дуьххьарлера фитна зударшна тӀе доладелла дара шуна церан. فالفتنة في النساء فتنة عظيمة. Зударшкахь долуш долу фитна иза доккха фитан ду. وشديدة للغاية, барам боцуш чӀогӀа фитна ду иза. وقد خافها وخشيها نبي الهدى والرحمة صلوات الله وسلامه عليه على أمته. Нийсо йохьуш веана, къинхетам бохьуш веана волу вай пайхамар, عليه الصلاة والسلام, шен умматанна чӀогӀа кхийрина фитан ду. Шен умматанна цо чӀогӀа сагатдина фитан ду и зударийн фитан. وجاء الإسلام بتوجيهات مسددة. Цундела ислам дино нийса хьехарш деана, وإرشادات عظيمة, даккхий хьехамаш деана цо, إذا أخذت بها المرأة, зуда оцу хьехаршна, оцу весеташна тӀаьхьаяьжчхьана, سلمت, и зуда кӀелхьаръер ю фитнах, дакъазлонах, وسلم مجتمعها من الافتتان بها. И зуда шена юкъахь ехаш йолу общество, юкъаралла юй, иза кӀелхьаръер йолуш оцу зудчун фитнах. إن الواجب على المرأة المسلمة, бусулба зудчун тӀехь декхар ду, أن تقرأ القرآن, Къуръан доьшуш хилар а, وأحاديث الرسول الكريم, сийлахьчу элчан хьадисаш доьшуш хилар а, عليه الصلاة والسلام, وتأخذ بالتوجيهات الواردة في الكتاب والسنة, цо схьалаца а деза Къуръан чохь, суннат чохь даьхкина долу весеташ, хьехарш, مأخذ الجد والعزيمة, чӀогӀа даггара, чӀогӀа. دون تراخ أو توان, я тӀаьхьа а ца тоьттуш, я царна кӀадо а ца еш, чӀогӀа даггара хьалаца деза цо уьш. فإن في تلك التوجيهات, хӀунда аьлча нагахь санна и зуда Къуръан чуьра, суннат чуьра оцу хьехаршна тӀаьхьаязахь, صلاحها, оцу зудчун хьал толур ду. وسعادتها في دنياها وأخراها, и зуда ирсе хир ю дуьненахь а, эхартахь а. ولما تمرد بعض النساء على توجيهات الشرع. Цундела цхьаболу зударий шарӀо дина долу хьехарш дуй, царна дуьхьал бовлар бахьана долуш, وإرشاداته الحكيمة, ШарӀо дина долу хьикмате хьехамаш, самонаш, царна уьш дуьхьал бовлар бахьана долуш, وقعن, зударий эгна-кх. والعياذ بالله, АллахӀа лардойла вай, في مهاوي الرذيلة, боьхаллин бердаш чу, боьхаллин берданаш чу эгна уьш. ومآلات الهلاك, хӀаллакбечу тӀаьхьалонаш чу эгна уьш. وكثير منهن بعد خطوات طويلة. Ткъа оцу зударшна юкъахь дуккха а бу, беха некъ шаьш бинчул тӀаьхьа, وعمر مديد أمضينه, еха уьймар, еха шайн деха дахар шаьш дӀадаьхьначул тӀаьхьа, في البعد عن شرع الله, АллахӀан шарӀах генабевлла а болуш, وتوجيهات الإسلام, исламан хьехарех, весетех генабевлла а болуш. Хетий, цхьацца болу зударий буй, ислам динах, шарӀан хьехаршах гена а бевлла, шайн дахар дӀадаьхьна болу. أعلن في مناسبات كثيرة. Дукхачу меттигашкахь оцу зударша дина къамел ду-кх. Цара довзийтина-кх шайн хьал. فشلهن بسبب ذلك البعد. Шайн хӀума доха а доьхна, телхина дӀадахана, шаьш генадовлар бахьана долуш, عن قيم الإسلام, исламан сийлаллашха, وآدابه, исламан оьздангаллашха. Дукха зударшна бина кхайкхам бу иза. Шайн дерриг дахар доьхна, оцу тилар чохь дӀа а хьой, шарӀо бохург а ца дой, динан гӀиллакхаш а ца лардой, шарӀан оьздангаллаш тӀаьхьа а ца бозий, тӀаккха тӀаьххьара а шайн мел хила долу хӀума стен хила ду хаьа царна. والسعيد من اتعظ بغيره. Ткъа хьекъал дерг, ирсе верг мила ву хьуна аьлча, кхечунна хиллачух шена хьехам оьцуш верг ву, والشقي من اتعظ به غيره. Ткъа декъазниг мила ву хьуна аьлча, наха шех хьехам оьцуш верг ву, шегара дуьйруш долу ледарлонашха, гӀалатлонашха. إن المرأة المسلمة عندما تتأمل في آداب الإسلام. Бусалба зудчо исламан гӀиллакхаший ойла йича, وتوجيهاته لها, оцу ислам дино шега деш долчу хьехарший, весеташий цо ойла йича, لا ترى أنها تكبيل لها, цунна хета ца деза уьш шена тоьхна буржалш ду аьлла. وتقييد لحريتها, цунна хета ца деза иза шен маршо йохаяр ду аьлла. كما يزعمه خصوم الإسلام, исламан довхоша ма-дийццара, وأعداء الدين, бусалба динан мостагӀий буй, цара ма-дийццара. بل إن, хӀунда аьлча бусалба динан мостагӀаша олу, аша зударшна еш харцо ю, церан маршо йохийна аша, и духар тӀе а дохийтина, ва и бусалба дин тӀетеӀош бохуш хабарш дуьйцу цара. بل إن توجيهات الإسلام للمرأة المسلمة. Муххал а, ислам дино зудчунна деш долу хьехарш, весеташ дуй, توجيهات تكفل للمرأة, уьш весеташ ду хьуна, хьехарш ду хьуна, оцу зудчунна гарантировать деш الحياة النبيلة, дика дахар, والعيش الهنيء, томехь долу дахар, بعيدا عن أخطار الفتن, фитнашна генахь долуш долу дахар, ومسالك الانحلال والانحراف والفساد, бохамна а, талхаршна а, яъни бохамийн, талхарийн некъаш дуй, царал генахь, царна генахь долу дахар ду иза. وعندما تأخذ المرأة بتعاليم الإسلام, нагахь санна зудчо ислам динан хьехарш, хьукманаш, сацамаш лардеш лело доладахь, تعيش حياة الوقار, и зуда ехар ю сийлахьчу дахарехь, والكمال, исбаьхьчу дахарехь, والجمال, хазачу дахарехь, والعفة, оьздачу дахарехь. والحديث في بيان هذه التوجيهات يطول. Къуръано, суннато и зуда ирсе ярхьама деш долу хьехарш, весеташ, вай дерриге дийца долийча къамел дахлур ду вай. لكن لنقف مع هذا التوجيه العظيم. Делахь а, ислам дино, оцу Къуръан чохь билгалдина долу хӀара цхьа весет, хӀара цхьа хьехар дац, и дуьйцур ду-кх вай. يقول الله جل وعلا, сийлахь волчу АллахӀа Къуръан чохь боху: وقرن في بيوتكن, шайн хӀусамашкахь совца зударшка бохуш ду иза. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى, хьалха жехӀил заманахь санна шайн хазаллаш гучу а йохуш ма лела. وفي قراءة, оцу аятан кхин цхьа къираат ду кху кепара: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. والمعنى على القراءة الأولى. Оцу аятан дуьххьарлера къираат дуй, оцун маьӀна хӀокху кепара ду шуна. وقرن аьлла вай и дешча, цун маьӀна من القرار, къарар бохуш дерг хьан ду. Къарар бохург хӀун ду? وهو المكث في البيوت. Иза зударий шайн хӀусамаш чохь Ӏар бохург ду. وعدم الخروج, шайн хӀусамаш чуьра ара ца бийлар бохург ду иза, إلا لحاجة, цхьа арабовла безаш болу хьашт хилча а бен, وضرورة ملحة, ца тарлуш йолуш чӀогӀа гӀуллакх хилча а бен. وعلى القراءة الأخرى قرن. Оцу аятан и шолгӀа къираат ду, قرن аьлла ду. Оцу тӀе тевжина вай дешча, тӀаккха من الوقار. Къарар бохуш, боху ца олу, оцу قرن бохучун маьӀна вакъар бохучун тӀера хьахуьлу. وبين القراءتين تلازم في المعنى. Яъни и шина, и шиъ къираатийн маьӀна дац, иза чучча догӀун, цхьаьна догӀуш догӀун, вовшах къаьсташ дац хьуна и шиъ. فإن المرأة إذا قرت في بيت، хӀунда аьлча вакъар бохург ду сийлалла бохург ду иза. فإن المرأة إذا قرت في بيتها, хӀунда аьлча Зуда шен хӀусам чохь сецчи, Ӏийча, تحقق لها الوقار. Цо шена сийлалла гулйо. Сийлалла гулдо цо. بينما إذا كانت خراجة ولاجة, нагахь санна иза ара а чу йийла, массанхьа лелаш елахь, فإن هذا الخروج والولوج, и ара чу йийлар дуй, وعدم القرار في البيوت, и шен хӀусамаш чохь ца Ӏар дуй, يفضي بها إلى البعد عن الوقار, цо и зуда гена йоккхур йолу синтемах, сийлаллах, وحلول أضداد ذلك محله, оцу сийлаллин нийса дуьхьал догӀуш долу хӀумаш чу эгар йолу и зуда. وفي قوله بيوتكن, оцу аятехь аьлла ду, шайн хӀусамаш чохь совца. ХӀусам хьенан хуьлуш, хӀусам хӀусамден хуьлуш яц. ХӀусамден хуьлуш ма ю, амма оццахь зударшка шайн хӀусамаш чохь совца аьлла. И цуьнан шархь, тафсир дан валла. مع أن البيوت في الغالب ملك للأزواج. ХӀусамаш дукхачу хьолехь майрошший, хӀусамдайшший хуьлуш йоллушехь, шайн хӀусамашкахь совца аьлла зударшка. لكن لما للمرأة من اختصاص بالبيت. ХӀунда аьлла ду хьуна аьлча, зударийн уггаре коьрта куц ду шен хӀусам чохь Ӏаш хилар. Зударийн уггаре коьрта башхалла ю шен хӀусам чохь Ӏаш хилар. وبقاء به. ТӀаккха оцу шен хӀусам чохь яхар ду цуьнан коьрта хӀума. ورعاية له, оцу хӀусаман Ӏуналла дар цунна тӀехь ду. ومسؤولية عظيمة فيه, цунна тӀехь доккха жоьпалла ду оцу хӀусамийн хьокъехь. أضيف البيت إليها, цундела диллина ду и цӀийно оцу зудчуьнга, хьайн хӀусамехь, шайн хӀусамашкахь совца аьлла, оцу чохь церан жоьпалла доккха долу дела. Уьш оцу чохь даим Ӏан безаш болу дела. Церан башхалла и йолу дела. لأنها مطلوب منها ملازمة البيت. ХӀунда аьлча зудчунна тӀедиллина ду бусалба дино шен хӀусам чохь Ӏар. والقرار فيه, шен хӀусам чохь сацар. وأن لا يكون لها خروج من بيتها إلا لحاجة. Зуда ара йийла ца еза хӀусамера, ца яьлча ца йолуш долу гӀуллакхаш, хьашташ нисделча бен. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. Хьалха жаьхӀил заман чохь санна, шайн меженаш гойтуш ма лела, дӀа а ца гӀуллуш ма лела. فإذا خرجت من بيتها. Зуда шен хӀусамера ара йолуш хилахь а, تخرج لحاجة, шен гӀуллакхана яла еза, أو لضرورة, я цхьа ца туьйр йолчу гӀуллакхана яла еза иза, ша ара йолучу хенахь, ملتزمة بضوابط الشرع وآدابه. ШарӀана баххаш, зудчо ара йолучу хенахь ларбан безаш болу ضوابط шу, принцип шу шариӀатера, уьш гӀиллакх-оьздангалла а ларъеш яла еза и ара. فمن التبرج. Оцу аятехь дуьйцуш долу табарруж дуй, берзина бовлар. سفور المرأة, иза зуда ерзина ялар ду. وإبداؤها محاسنها, зудчо шен дегӀан хазаллаш гучуяхар ду иза. وإظهارها لزينتها, цо шен тайна меттигаш гучуяхар ду иза. وتعطرها وتجملها, шена тӀе хаза хьожа йолу Ӏатарш а диттина кечъелла ара ялар ду иза. وحرصها على فتن الرجال, стегарий буй, царна фитан дан гӀертар ду и зуда. ولفت أنظارهم, зудчо леладар ду и стегий бӀаьрг тӀехӀуттур болу хӀума. فكل هذه المعاني, хӀинца и дагардина долу дега маьӀнаш дуй вай, من تبرج الجاهلية الأولى, дуьххьара жаьхӀили заман чохь хилла болу зударий берзина лелар дуй, оцу юкъа догӀуш ду. التي لا تنال منها المرأة إن فعلتها. Нагахь санна зуда оцу новкъа дӀайодахь, оцу зудчун хир ма дац إلا الانحطاط والسفول. Йожар бен, сийсазалле кхачар бен, тиларан кӀоргенаш чу яхар бен, والعياذ بالله, АллахӀ лардойла дерг. ثم هذه المرأة الكريمة المصونة. Цул тӀаьхьа и ларлуш йолу сийлахь йолу зуда юй, التي قرت في بيتها, шен цӀахь Ӏаш йолу. تأتي التوجيهات إلى الرجل. Ислам дино, шарӀо стаге деш весеташ ду, яъни и зуда шен чохь Ӏаш ялахь, ислам дино стаге деш весеташ ду, أن يرعى كرامتها, оцу зудчун сий ларде аьлла. وأن يحفظ لها فضيلتها, оцу зудчун дикалла ларъе аьлла. Стагана тӀедиллина ду иза. وأن لا يكون هناك اختلاط بين الرجال والنساء, цхьана а агӀор хила йиш йолуш дац стегарий, зударий цхьана меттехь Ӏар, вовшийн еана цхьана лелар. أو خلوة بالمرأة الأجنبية. Иштта стаг ву иза хийрачу зудчуьнца шеца виса йиш йолуш вац. لما يترتب على ذلك من فتن وأضرار. ХӀунда аьлча цунах схьадовлуш дуккха а фитнаш ду, дуккха а зенаш ду. Цо бохург ду, зуда нагахь санна ислам дино шена дина долу хьехарш, весеташ лардеш шен чохь Ӏаш, кхидӀа стаго терго еш ларъе еза иза, стегаршна юкъа ца кхочуьйтуш, стегарий йолчу тӀе ца кхочуьйтуш, цуьнца стегарий шаьш ца буьсуьйтуш. ففي الصحيحين, имам Бухари, Муслима шина жайна чохь хьадис ду, عن عقبة بن عامر رضي الله عنه, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏукъба ибн Ӏамир дийцина, أن النبي عليه الصلاة والسلام قال, АллахӀан элчано элира аьлла: إياكم والدخول على النساء, веллаш, зударий болчу чу дахарх ларлолаш. وفي رواية, оцу хьадисан кхечу хаамехь кху кепара аьлла ду: لا تدخلوا على النساء, зударий болчу чу ма гӀолаш, хӀай божарий. فالمرأة مطلوب منها, цундела зудчунна тӀедиллина ду бусалба дино, أن تقر في بيتها, шен хӀусам чохь сацар. ونهي الرجال الأجانب, тӀаккха хийра стегарий буй, царна дихкина ду, ца магийна ду, عن الدخول على النساء في البيوت, чохь зударий болу хӀусамаш чу бахар. لما يترتب على ذلك من شر وفتنة وهلاك, хӀунда аьлча цунах схьадолуш вон хӀума а долу дела, фитна а долу дела, хӀаллакьхилар долу дела. فقال رجل من الأنصار. И дешнаш вай пайхамар аьллачул тӀаьхьа, عليه الصلاة والسلام, ансарех цхьана стага хаьттина: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, أفرأيت الحمو, майрачун уллера гергара стаг вуй? И ван мегар дуй зуда йолчу чу? Цуьнан майрачун уллера гергара стаг, ваша валахь, деваша валахь, ненаваша валахь. Ай, вуьшта аьлча, هل يشمله ذلك؟ Оцу майрачунна, оцу зудчун майрачун гергара божий бегги юкъа боху цига? والحمو أو الأحماء. Хьаму мила ву хьуна аьлча, أقارب الزوج. Майрачунна гергарнаш бу уьш, عدا آباءه وأبناءه. Цуьнан дай а, цуьнан кӀентий боцуш, цуьнан шен доьзал боцуш. Масала, эр ду-кх вай, كأخيه, майрачун ваша, وعمه, майрачун деваша, وخاله, майрачун ненаваша, وابن عمه, девешин кӀант, وابن خاله, ненавешин кӀант. قال النبي صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамар аьлла: الحمو الموت. Майрачун уллера гергарниг, и зуда йолчу чу вахар, иза валар ду, Дала тохар ду, иза Ӏожалла ю, аьлла цо. ولنقف مع هذا التنبيه والزجر العظيم. Ойла еш совций вай, хӀокху хьадисехь пайхамаро йина йолчу самонна. ХӀокху хьадисехь цо ма де аьлла долу, чӀогӀа цо ма де аьлла долчу хӀуманна ойла йий вай. الحمو الموت боху цо. Майрачун гергарниг иза Ӏожалла ю. الحمو، حمو الذي هو قريب الزوج. Майрачун гергара стаг ву иза. من أخ, цуьнан ваша хуьлийла, وعم, деваша, وابن عم, девешин кӀант, وخال, ненаваша, وابن خال, ненавешин кӀант. قال عنهم صلوات الله وسلامه عليه. Оцу гергаршна хьокъехь вай пайхамар аьлла: الحمو الموت. Майрачун гергарниг зударий болчу чу вахар Ӏожалла ю, хӀаллакьхилар ду. فكيف بالرجال الأجانب البعداء عن المرأة؟ ТӀаккха и зуда йолчу чу, оцу зудчун генара а болуш болу, гергара а болуш болу, хийра божий бахар муха хир ду аьлла хета. ومن ليس لهم بها قرابة ولا بزوجها. Я зудчуьнца цхьана а агӀор гергарло а доцуш болу, я цуьнан майрачуьнца цхьана а агӀор гергарло а доцуш болу. قال, элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام: الحمو الموت. Майрачун гергарниг, цуьнан зуда йолчу чу вахар, валар Ӏожалла ду иза. وفي تعبيره عليه الصلاة والسلام بالموت. Оцу хьадисехь пайхамар валар ду иза аьлла долу дешнаш дуй, تنبيه, цара гойтуш ду хьуна, إلى أن الإخلال بآداب الإسلام. Ислам динан гӀиллакхаш лар ца даро, ووصاياه العظام. Исламан даккхий весеташ лар ца даро, لا يوصل بمن أخل بها. Уьш лар ца деш верг кхача ца во хьуна, إلا إلى الموت والهلكة. Валаре бен, хӀаллакьхиларе бен. نعم, и иштта ду хьуна. قد يكون هذا المخل بآداب الإسلام. Хила тарло хьуна, и исламан гӀиллакхаш лар ца деш верг вуй, يمشي على قدميه. Шен шина когахь лелаш стаг. ويأكل ويشرب, юуш, молуш, ويتحدث, къамел деш. ДӀалелаш хила тарло хьуна и стаг. ولكنه في الحقيقة ميت. И велла ву хьуна и стаг, нагахь санна и зударий болчу чу оьхуш валахь. لأن الفضيلة والعفة والشرف والكرامة ماتت عنده. ХӀунда аьлча цуьнгара дикаллий, оьздангаллий, сийлаллий делла дӀадаьлла ду цуьнгара. Делла дӀадаьлла. فلم يكن من أهلها. И вац хьуна оьздангаллин охӀлунах а, дикан охӀлунах а, сийлаллин охӀлунах а вац. فالفضيلة تموت, хӀунда аьлча дикалла леш ма ю адамегара. والعفة تموت, оьздангалла леш ма ю. والأخلاق تموت, гӀиллакхаш леш ма ду. ولموتها أسباب, гӀиллакх, оьздангалла даларе шен бахьанаш ма ду. وديننا جاء لحماية العباد, амма вай дин дуй, ислам дин, иза лайш ларбархьама деана ду, من موت الفضيلة, цаьргара дикалла яларх. وموت الأخلاق, церан гӀиллакхаш даларх. وموت الآداب, церан оьздангалла яларх, и нах ларбеш, яла ца йолуьйтуш цаьргара дикалла, иштта деана ду. إن المرأة المسلمة، ولا سيما في زماننا هذا زمن الفتن. Баккъала и бусалба зуда, къаьсттина хӀокху вай фитнийн заман чохь. الزمن الذي انفتح فيه كثير من الناس. Дуккхачу наха шайн неӀарш хьайиллинчу заман чохь, على عادات الكفار, керстанийн амалш шайн чу яхкийта. وتقاليدهم, керстанийн леларш дацара, уьш цаьргара схьаэца дуккхачу наха шайн неӀарш хьайиллина. بل ومجونها وانحلالهم وانحرافهم وانحطاطهم وسفولهم. Цул сов дуккхачу наха шайн неӀарш хьайиллина, оцу керстанийн эхь дацарна а, церан талхар шайн чу даийта, церан галбовлар шайн чу даийта, церан сийсазло, церан лахча чу бахар шайн чу даийта. ومع كثرة النظر وإدمان المشاهدة من خلال القنوات الفضائية. Телевизор чухула, интернет чухула тайп-тайпана каналаш яц, уьш ша царна дукха гар бахьана долуш, уьш цаьрга дукха хьежар бахьана долуш. ومن خلال مواقع الشبكة العنكبوتية, интернет сайташ чухула оцу керстанийн хӀуманашка уьш дукха хьежар бахьана долуш. ومن خلال مجلات هابطة, телхина долу, сий доцуш долу журналаш дуй, цаьрга уьш хьежар яхула, ونحو ذلك. Иштта кхин йолу хӀумаш яц, цаьрга нах хьежар бахьана долуш, بدأت تتسلل تلك الأخلاق. Оцу керстанийн амалш яц, уьш чу яхка йолаелла, إلى عقول بعض النساء, цхьаболу зударшийн кхетамашна, хьекъалшна. والمرأة ضعيفة, зуда гӀийла ма ю, وسريعة الافتتان, сиха фитан хуьлуш ю иза, фитно лоцуш ю, Ӏехалуш ю иза. إلا من حماها الله عز وجل, сийлахь везачу АллахӀа ша Ӏалашйина йолу зуда йоцург, ووقاها, АллахӀа ша ларйина йолу зуда йоцург, وسارعت بإنقاذ نفسها, Эцу фитно лоцу и зуда, нагахь санна оцу зудчо ша кӀелхьаръяккха сихо ца яхь. وسد أبواب الفتنة عنها. Нагахь санна оцу зудчо шена тӀедогӀуш долу и фитни неӀарш, фитан тӀедогӀуш долу неӀарш мелла сихто дӀа ца къовлахь. ملتجئة إلى الله تبارك وتعالى, сийлахь везий, беркате волчу АллахӀе йоьрзуш, معتصمة به, оцу АллахӀе ша ларъяр доьхуш. إننا في زمان, баккъала а вай заман чохь нисделла, يجب علينا أن تتضافر فيه جهودنا, вай массара а вай къинхьегамаш цхьаьнатоха безаш, дӀахьажо безаш, حماية للفضيلة, дикаллаш ларъян, ورعاية للكرامة, оьздангаллаш ларъян, وصيانة للشرف, сийлаллаш ларъян, ورعاية للغيرة الدينية, бусулба динехь йолуш йолу эмгаралла, ревность и лардан. Цхьаьнатоьхна дӀахьовсо безаш бу вай массара а ницкъаш, التي جاء بها دين الله تبارك وتعالى, хӀунда аьлча бусулба дино еана ма ю и эмгаралла. Сийлахь везий, беркате волчу АллахӀан дино еана ю и ревность. لنعيش, тӀаккха вай дехар ду, في كنف الإسلام. ХӀа, иштта къахьега деза вай, لنعيش, вай дахархьама, في كنف الإسلام, исламан лабан бухахь. وآدابه العظام, исламан ладамечу гӀиллакхашна бухахь. وتوجيهاته المسددة, оцу исламан нийсачу весеташ бухахь. حياة شرف, тӀаккха вай дехар ду сийлахьчу дахарца, وفضيلة, дикачу дахарца, وكرامة ورفعة, лакхарчу дахарца, оьзда дахарца. وإذا كان ديننا الحنيف, вай цӀена а, нийса а долуш долу дин дуй, цо, بتوجيهاته العظيمة, шен ладаме хилла долу весеташца, وإرشاداته السمحة المباركة, шен беркате, бакъахьа долу самонашца, يريد من المرأة, зудчуьнгара цунна лууш ду, أن تعيش حياة الكمال, и зуда исбаьхьчу дахарехь яха, والفضيلة والرفعة, и зуда дикачу дахарехь яха, сийлахьчу дахарехь яха лаьа ислам динан. فإن أعداء الدين وخصومه, амма бусулба динан мостагӀий, цуьнан довхой буй, لا يريدون منها ذلك, оцу зудчуьнгара и лууш бац. Ислам динан шен хазачу хьехаршца, тӀаккха шен нийса хьехаршца оцу зудчунна исбаьхьа а, сийлахь а долу дахар хила лаьа, амма бусулба динан мостагӀашна и ца лаьа. بل يريدون حياة الرذيلة, бусулба динан мостагӀашна оцу зудчунна боьха дахар хила лаьа, والانحطاط, доьжна дахар хила лаьа, والسفول, сийсаза а, лахара а дахар хила лаьа. Дала Къуръан чохь ма-аллара: ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. Баккъала а, шайн дегӀан лаамашна тӀаьхьа богӀуш болчарна лаа ма лаьа шу мел тевжина оцу шайн некъан тӀе тевжийла. Яъни чӀогӀа лаьа царна шу оцу шайн некъан тӀе тевжийла, шаьш лелош дерг аша леладойла. نعم, иштта ду иза. إنها حقيقة ظاهرة, баккъала долуш дерг ду иза. فعلى المرأة المسلمة, цундела бусулба зудчунна тӀехь ду, أن لا تستهين بهذا الأمر, оцу ислам дино деш долу хьехарш, весеташ дуй, царна кӀадо ца яр. وأن لا تسمع, цо ладегӀа ца деза, لدعوة كل ناعق, хӀора Ӏоьхуш волчуьнга, وكل هاتف, хӀора мохь бетташ волчуьнга. وإنما ليكن سماعها مقصورا على ما كان مدعما بالحجج البينات. Оцу зудчо ладогӀа деза, деккъа шаьш и къамел дечу хенахь билгал болу бухаш буй, уьш хьабалош къамел дечуьнга, والدلائل الواضحات, цӀена тоьшаллаш хьадалош къамел деш берш буй, цаьрга. Уьш муьлш бу? من العلماء المحققين الراسخين, Ӏилмангахь кӀорге болу, талламан охӀла болу Ӏелам нах бу уьш, أهل الدراية, хууш болу Ӏелам нах бу уьш, بكتاب الله عز وجل, сийлахь везачу АллахӀан жайна Къуръана, وسنة نبيه عليه الصلاة والسلام, цуьнан пайхамаран суннат девзаш берш бу уьш. قد هيؤوك لأمر لو فطنت له. Хьо цхьана хӀуманна кечъеш ю хьуна цара, хьо сема ца хилахь. فاربأ بنفسك. قد هيؤوك لأمر لو فطنت له. Хьо кечвеш ву хьуна цара цхьана хӀуманна. Сема хилалахь боху, فاربأ بنفسك. Хьой нисварна тӀехь къахьегалахь. Хьой товарна тӀехь, хьой ларварна тӀехь къахьегалахь. أن ترعى مع الهمل. Цара хьо кечвеш ву хьуна, низам доцуш берш бацара, боьхна телхина берш. Цаьрца цхьаьна цхьана майдан тӀе а ваьккхина, цигахь важийта кечвеш ву хьуна цара. إن المرأة إن عاشت مع آداب الإسلام. Баккъала а, нагахь санна зуда ислам динан гӀиллакх, оьздангалла лардеш яхахь, عاشت حياة كريمة فاضلة في نفسها خاصة. Шен дегӀаца, шен сица сийлахь долуш дахарца ехар ю иза. وفي مجتمعها حياة الكرماء. Ша юкъахь ехаш йолчу обществон юкъахь сийлахьчу нехан санна дахар хир ду оцу зудчун. وعيش الأفاضل النبلاء. Оьздачу, дикачу, бакъахьачу нехан санна дахар хир ду цунна. وإن فتنت ومضت مع دعاة الفتنة. Амма нагахь санна и зуда фитнан чу а яхана, питане кхойкхуш берш бац. Цара кхайкхочун, цара беш болчу кхайкхаман дӀайодахь. ودعاة الشر والفساد. Воне кхойкхуш болчерий, талхаре кхойкхуш болчерий новкъа и дӀайодахь, هلكت في نفسها. Ша хӀаллакьхир ю и зуда, وكانت سبب هلاك لغيرها. Иштта кхинаш хӀаллакбан бахьана хир ду иза. ولتتذكر أنها يوما من الأيام. Зудчо дицдан ца деза. Шен дагахь латто деза цо, мацца а цкъа цхьана дийнахь, ستغادر هذه الحياة, ша хӀокху дуьнен чуьра дӀаяха езаш хилар. وأنها بجسمها الجميل, баккъала а, шен оцу хазачу дегӀаца, ومحاسنها الفاتنة, боьршанахь Ӏехош йолу оцу шен хазаллашца, وتزيينها لنفسها, цо кечдина долчу оцу шен дегӀаца, وفتنها للرجال, оцу стегаршна ша лелош долчу оцу фитнашца, سيأتي عليها يوم, цхьа де догӀур ма ду оцу зудчунна, وتدرج في حفرة, иза орца чу охьа а йиллина, ويهال عليها التراب, тӀаккха цунна тӀе латта хьокхур долуш. وتأكلها الديدان, тӀаккха нӀаьнеша юур ю иза. ويذهب عنها رونقها وجمالها, тӀаккха оцу орца чу и охьа ма йиллинехь, и нӀаьнеша яа ма йолаеллехь, цуьнан къагар дӀадер ду, цуьнан хазалла дӀаер ю, цуьнан исбаьхьалла дӀаер ю. وتكون في تلك الحفرة, тӀаккха и зуда оцу орца чохь, رهينة أعمالها, ша лелийна долчу хӀуманийн йийсар хир ю-кх, пленехь хир ю-кх ша лелийна долчу хӀуманийн. وقيد ما قدمت في هذه الحياة, дуьненан дахарехь ша лелийна долчу хӀумано лаьцна хир ю иза оцу орца чохь. فقد كان قبلها نساء عمرن القصور, мел дукха зударий хилла цул хьалха яккхий гӀаланаш чохь Ӏаш. ثم سكن القبور, цул тӀаьхьа кешнашка а бигна, кешнаш чу охьабаьхкина-кх уьш. Яккхий гӀаланаш чохь баьхна болу зударий хӀинца кешнаш чохь бехаш бу. في أحوال هائلة, чӀогӀа кхерамечу хьелашкахь бу уьш хӀинца. وألوان حائلة, баса а бевлла бу уьш хӀинца. Цхьа а хазаллех, къагарах хӀума дац царна тӀехь. ورؤوس عن الأبدان زائلة, кортош ду церан догӀмашна дӀакъаьстина. Цхьа а тӀехь дилха а дац церан. وعيون على الخدود سائلة, бӀаьргаш ду церан бӀаьснеш, беснеш долу даш а деш охьаихина. Оцу кешнаш чу виллича хуьлуш долу хӀума ду-кх и. فلتتق الله المرأة المسلمة. Цундела Делах кхоьруш хила еза бусулба зуда. ولتعد لهذا اليوم عدته. Оцу денна шен тешам бан а беза зудчо. ХӀокху тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله.